siswa. Jangan mepet, sekarang SMP ya. Baru aja suaranya kayak gini. Baru saya. Baru 2 tahun loh berarti nyanyi loh. Baru 2 tahun suaranya kayak begini. Babang Tampan udah belajar nyanyi dari dulu. Muka begini aja. Salah ya? Itu mah anugerah beda. Iya. Tapi Nizan ini katanya emang sering nyanyi, sering manggung juga di bawah-bawah. Kenapa aku tahu? Soalnya kan papaku kerja di sana. Iya, makasih. Sini nyari tempat minum sampai ketemu orang-orang baru. Pokoknya traveling itu seru banget kalau nginepnya di Red Doors. Cari hotel hingga ke pelosok daerah bisa aja. Di rumah terus ngevlogging. Santigon, full vitamin dan mineral untuk jaga kesehatan. Tidurku terus running. Santigon, bantu jalani hari. Take a view your book. Dan bonus top up hingga 50% di Kids TV dan Trans Studio Mini. Dapatkan juga poin reward setiap bulannya. Info lebih lanjut, klik bank.mega.com. Ayo menabung di Bank Mega, keuntungannya sepanjang masa. Beli baru dengan rasa ayam. Blume French Fix dilengkapi dengan nutrisi. Ini adalah cerita perjuanganku. Sebuah momen spesial, awal dari perjalanan indah antara aku. Makin baik untuk diriku dan yang tersayang. Pilih yang terpercaya untuk kebahagiaanku. Dan nanti, MSC Vision, Living the Happiness. Bertepatan dengan perhelatan Pekan Musik. Pelawak sekaligus politisi Nurul Komar menangis dan meluk istrinya saat membacakan duplik pembelaan di Pengadilan Negeri Brebes, Jawa Tengah. Komar menjadi terdakwa dalam kasus dugaan penggunaan surat keterangan oleh palsu sebagai sarjana dan elektoral. Hafiz Komar tak duduk. Pelawak dan politisi ini kemudian mengakhiri pusing, dan istrinya saat membacakan duplik. Selain nota duplik yang dibacakan tim kuasa hukumnya, terdakwa Nurul Komar juga membacakan duplik yang disusunnya sendiri. Para pengemudi mengibarkan bendera merah putih dan membacakan naskah Sumpah Pemuda. Dan Bekasi, Jawa Barat. Setelah konvoi, para pengemudi menggelar pengibaran bendera merah putih serta pembacakan Sumpah Pemuda. Kegiatan spontan para pengemudi ini bertujuan agar masyarakat Indonesia, khususnya para pemuda, pada aplikasi Gojek ada fitur konten pasar. Aplikasi ini memasarkan barang yang dijual namanya konten pasar. Ini tidak membantu kepada Kak, kenapa ya? Kok serem sih? Itu kan penampangnya. Tapi
Yes,